Ала тарло, и ца дуьйцу оха. Вай дуьйцург хӀара болх бу хӀинца, хьан кхин йолу профессеш ца юьйцу вай. Ото хӀун боху, плохо мне боху. Шен вон ду боху, хьоьга причина далаш аш, вовшах кхетар ду боху. Ну, воск лала де боху. Кхетар йо? А, хьо. Воск муха лала до? Хьая, хьо лор юй? Цхьа яза, хьо лор юй? Я. Хьо лор юй? Яц. Хьо молла юй? Яц. Яц. Хьо молла несарт юй? Хьо пхьар юй? Яц, Ӏад тӀе тӀаккха. Со Ӏад тӀера. Хьо молла ца хилча, хьо лор ца хилча, я пхьар ца хилча, Ӏад хӀунда ца Ӏа хьо? Со Ӏад тӀера йо. ХӀинцачул тӀаьхьа ас Ма хӀинцачул тӀаьхьа муха ца Ӏаш хьо Ӏад? Уже в завершении встречи Лариса Закраилова покаялась в своих злодеяниях, попросив прощения у всех, кто когда-либо был связан с её услугами, уверяя присутствующих, что раз и навсегда сошла с этой дороги. Хьайн цӀе, фамилия яккха мичара? Закраилова Лариса. ХӀокху сурт тӀехь хӀун деш яра? Язйина надпись ю, важа хьан леладеш яра? Ещё вовшах тоха гӀерташ яра, чтоб они поженились. Бакъдерг ду-кх. Да, дукха нах хуьлу хьоьга иштта бохуш? Дукха нах ца хуьлу. ХӀокху накъостана ца лууш аьлча, цуьнга хӀун дан яьлла чу айса? ХӀан-хӀа, и шиъ дукха хен дуьйна дойуш ду. Ахьа и ца лелаш хилла, ахьа со ялийра хьуна. Ну, цо ца ялийна-кх и хӀинца. Хьо тӀе хӀинца ялийна. Со дохко яьлла, ца ялийна. Хьан хӀун до цуьнга ялийна, цуьнга ялийна, цуьнга ялийна яц. ТӀаккха муха юьйлаелла йо дийца? Цхьаммо Ӏамийна йо, хьайн юьйлаелла йо? Ӏамийна яц, цхьаммо Ӏамо оьшуш яц. Да, цхьа агӀор юьйлаелла ма еза? Дагадеана цхьаммо важа агӀор аьлла йо. Аса особый дар долуш йо. Со особый дар долуш ю-кх со, со ю-кх. Ну, суна ца хаьа, Дала делларг ду-кх. Да, дукха хан ю? Дукха хан ю сайн. Со дохко яьлла, суна оьшуш дац иза со. Дохко яьлла. Хьан вешин ду цуьнан ца яьлла тӀехь? Яьлла ма вац. Шен ца еза дела. Цо 50 тысяч ца ло? Ца ло. А зуда яьлла? Ца яьлла. Вообще хилла а зуда? Амма ша ду? 46. Хьо цӀа зуда яьлла хилла? Ца. Хьан ваша цӀа зуда яьлла вац, хьо 46 ду. Хьо хӀун ца яьлла зуда дуьллий? На, первый очередь зуда. Хьан ваша вон хьо 46 ду, цӀа зуда яьлла вац. Цунах ма хаьа, хьан пал буй. Ну, а 50 дохе дац хьуна цхьа йита. Прорат деш. Цундела хьо ца йита. Муха гучуяьлла? Хьо сарч гуча дойлучохь. Хьайна гучудовлуш? Квартире Ӏаш болчарна. Хьайна? Квартире болчарна карийна бах. Ца хаьа суна. Хьуна хаа ма деза, хьайга муха яьлла? Муха ца хаьа? Суна ца хаьа, шу чохь дисина хилла бах суна ца хаьа. Карадина хьадеана-кх уьш. Хьуьлла Ӏохкуш ду-кх уьш. ТӀаккха дохко яьлла лийла? Яьлла дера. Дела яьлла. ТӀаккха цхьа соцур ю аьлла? Соцур ю, соцур ю, кхин дийлур дац. А, кхин леладеш лаьтташ Далла жоп лур ду я? А царна со йойза, ас цкъа аьллий, ас кхин дийр дац. Точно, уверена. Люди меня знают. Моё слово есть слово. Ас аьллий, значит, всё, они знают, больше ко мне по этой части больше не придут. Но к человеку, однажды занимавшимся этим так называемым ремеслом, нет доверия. Это понимает каждый. Поэтому Ларису Закраилову отпустили только под расписку с подписями её сыновей. В случае повторного обращения к колдовству отвечать будут уже все и по полной программе. Вай зӀенго, Ӏарбиса жоьпехь шу ду бо, оха кхин кхин ваьлла кӀант ву. Хьал воккха вуй ваши? Валахьа, аш хӀокхунна телефон контроле езар йо.